¿Cómo va la cosa, vale? Mira, qué chingadez insiste. Mira, estás tragando cerveza, vale, tío. Estás tragando cerveza, vale. Estás tragando cerveza, vale. Te he dicho que no tomes en el pinche trabajo hasta las horas de mes, vale. Uno va con un tipo a traer las pinches cosas a trabajar, vale, y tú no entiendes. ¿Por qué, hijo de la chingada, no entiendes? Mira cómo dejaste esa pintura toda escurrida, vale. Toda escurrida. El otro trabajo que hiciste allá, en otro barco, salió el mismo trabajo porque estabas borracho, vale. Estabas borracho, ¿qué? Contigo no se puede hacer nada, eres un motherfucker, vale. Eres un motherfucker porque tú nunca entiendes. Cuando venía del troqui, yo te vi, vale. Yo te vi que te levantaste y estabas sentado aquí, vale. Aquí te vi sentado. Y cuando yo te vi, te levantaste. Te estaba tragando la cerveza, te la aventé por allá porque eso debe ser el trabajo. El trabajo no se toma, vale. Ese cigarro también tiene lo que falta de respeto tienes. ¿Qué falta de respeto? Hasta fumas cigarro delante de mí. ¿Qué respeto tienes con fumar ese cigarro en la boca? Lo tienes, vale. Eres un motherfucker. Ese es lo que eres. ¿Me entiendes? ¿Me entiendes, vale? ¿Cuándo vas a entender? A la otra semana te corro, vale.